nelitum Karbi Longri Abirta pen Langlokso Rongphar arong an humri damlo lapen nelitum laso kahumri dam ahut nelitum methek ponlong belang tangte laso havar kachingthurnat aphan aphan janglang. Laso havar gaonbura pen nelitum chingki chethan pon pen do pon ahut alanglitum kachini pon adang ke BJP sorkar atum pen pini an seta thangnat kerap pon pon thekthelang. Hemso pen chenglok pen pen barpi barso hem ta alanglitum long pon lang. Lasi kevangsilang arni jongsi BJP asorkar atum pen alanglitum kerap pajir pon thekthe pu tangte kevangsilang arni ke alanglitum BJP asorkar aphan vote jok pon thekthe. Langlokso Kamra Rongphar arong along non nelitum Karbi Longri Abirta pen ladak nanghumri, alanglitum ladak kopi pisi kachingthur kelongdun ma kelongdunde ma lapen alanglitum ladak ko-ansi alanglitum aphan, non la BJP sorkar ke laso poriborton alanglitum ko-ansi alanglitum aphan pen kerap kelongdun kelongle ma laso aphuthak nelitum klardak alam, Karbi Longri Abirta pen nelitum nanghumrisi ladak Karbi arat angno nelitum klardak alam kevansi aphan nelitum bor-ilo. Lasi ladak non nelitum ladak rong asar alanglitum do, alanglitum aphan lapen laso havar along non kedobom ala nelitum Karbi arat atum do, alanglitum laso klardak alam nelitum chini aphan si arju pon season lang te. Tangte nangli ladak non kedobom laso arong amen nanglitum sani sate. Nelitum along abang ke Kamra Rongphar. Non Kamra Rongphar abang ave jalo. Non neli abangsi dothulo Khoya Rongphar. Te isi alam arjulang, nanglitum laso havar, na ningkan ko-an bak dopo nanglitum laso havar, nanglitum la pathirtang ke, mate? Ningkan 40 ne do-ik pu. Nanglitum ningkan 40 dotanglo dak. Non nelitum thekponlo ladak mesen atovar ave, lapen school ta ave, keso chelang hem ta ave. Laso lo aphuthak nanglitum sorkar pen batai ko-an lo alanglitum nangkehumritang do ke laso aphuthak? Election along ha. Non nanglitum la BJP asorkar, la non parivartan asorkar pen nanglitum kopi pilo kerap kelongtang ke? BJP along ke nelitum thangnat avelang sir. La he? Non nanglitum thangnat kerap ta long, avelang ke di? Avelang. He? Ang BJP along tang kerap ta ave-iklang. Non nanglitum aphan la election jutdet pen ante la ladak local MAC mate CEM atum nanghumri vang vanglo ma? Vang ke vang-iklo, vang ta thang asen ta ave-iklang. Halaso ahut alanglitum kopi pilo nangchechak tekang kang kente? Chak abang ke la hemso kopine lang, kina lang lahai chechak he, seta non puta thang birta long-iklang nelitum. La he. Isi alam arju thunjilang te. La election non kevangji election nanglitanglo ma moneng alom ke, MLA election dopo. Lasi laso aphuthak jongsi laso angbong jongsi na kerap nangpipedet tangte nanglitum la BJP poriborton aphan nelitum vote jokjilang ma? Labang ke papi chet pen niko son pen nike jo. Chinine-detlo sadak. Ikelang abang aling lo. La he. Muthate. Te neli arjulang nanglitum aphan ladak la ningkan 40 detlo la, laso angbong pen ASDC ta vanglo, Congress ta vanglo, lapen non BJP ta vangtanglo. La party kethom ladak alanglitum ladak nang-rule-etlo mate la alanglitum ladak council nang-etlo. Te ASDC ahut nangtum pilo kerap along, lapen Congress nangtum pilo kerap alongdun kente? La Congress abang ke don thom phli la hemso longdunlo. Pen ke ADC ahut abang ke la longle apatta inglong alongle bari lahai, pilo, ya ketom aphan pi-et-elang lata. Chitang-et-e. Te neli isi alam arjulang, non la BJP asorkar ahut, la non alanglitum, la non laso poriborton pu alanglitum kechipu ateng pulo tangte, nanglitum hemso longdunlo ma ante? Long-ik-elang. Hemso ta longlelang. Lapen nanglitum aphan ante ladak, koson lo pupo latrine hem hui, mate barpi barso hui alanglitum keron pon do la ta longdunlo ma nanglitum? Long-ik-elang lahai, ke. Langdam pulo tangte la non BJP asorkar ahut poriborton ahut nanglitum aphan thangnat kerap ta avelang bo? Ave-iklang. La he. Nangli ahin pen tangte ladak, lason EM CEM atum aphan nangli kopilo chiningridun nangtum kente? Lake la hemso abang le nangpi asonte pulo jo pen ke kejun alang la rong pen. La he. Oh, ladak penang an, akorte atum chetong atum do, alanglitum lamthe isi ansi itum arjupon sinang. Tangte korte nangliphan itum arjuponlang. Non la BJP asorkar ahut kopi pilo nangkerap tang ke? Oh, kardom sir, mane non BJP sorkar ahut abang ke netum aphan ke hemso punoi, hembang punoi, tovar punoi, ring punoi, ma dongkol punoi, ajat punoi ta nelitum aphan ke dak Khoya Rongphar along lo, electoral kele ke non sar rong asar ke hon abang vang ke Khoya Rongphar lo, ladak ke ajat nat ta nangle lipin lang sir. Ante nangli ahin pen laso la non kedobom BJP asorkar aphan nangli pilo kachiningridun kangtung ke? Netum kachiningridun kangtung abang ke bang government sorkar sulilo pulo, netum kachiningridun kangtung abang ke tovar ta nangpi nangji, rong arlo tovar nangpi nangji pen kejun alang klardak pen nangpi nangji pusi netum kachiningridunlo. Seta mena puta netum aphan laso aputhak ta nangpaklar pipipin lang. La nanglitum la BJP sorkar non kedo bohom la non EM CEM atum ladak kopili vang vanglo laso ahavar along? Laso ahavar vang ke vanglo. Ladak Honibar bojar pulong ta tip tip ni ne do EM CEM atum ta vang ke vanglo. Sitame chechak tekang sitame non puta akam abang pachun pipila. Netum ta lasi chonghong pronglo jat non puta longle pin ahormu abang ke longle lang pusi nelitum ta than nangkoklo. Tangte nangli ahin pen kopine paso dak alam kepachini ingtung do ma non la EM CEM atum dobom aphan? EM CEM atum aphan pachini kangtung alam ke lapulo je alanglitum asorkar lo alanglitum kevang keningje tekang ahut pen alam le pudam pulo tangte alanglitum keningje apot abang pachun tha pi asi netum abang ke pudamlo. Laso angbong la election nangkeleji aphrang aphrang jongsi dak pachun chedet pulo tangte kevang si lang nanglitum la BJP aphan nanglitum vote jok thuilang ma? Netum ke ahok pen klardak pen chethan dak se keme athe alanglitum EM CEM atum chechak apot jongsi nangpachun pipedet pute netum ke laso sorkar aphan ke jokjedetpo. La he? Paphichetpo pu jalo netum ke. To alanglitum aphan itum klardak alam nangpachini dolo. Laso ahavar along EM CEM atum vang vanglo lapen alanglitum laso election apor si alanglitum campaign aphan vang vanglo. Kevang pen alanglitum lamchak chechak non pusitame isi ta pachun pon avelang. Laso aphuthak jongsi la election aphrang alanglitum jongsi pachun pon thekthe lapen ladak ahavar aphan kerap pon thekthe pulo tangte alanglitum kevang si lang arni ke BJP aphan alanglitum vote jok ponpelo pusi laso ahavar pen pachini ponlo.